Velkomin til ársins 2040. Velkomin í bæinn minn, Akranes, eða á að segja bæinn okkar. Já, ekkert. Já, ekki bíl, já, ekki hús, já, engin heimilistæki eða föt. Þetta virkar mögulega sérstakt fyrir ykkur, en fyrir okkur þetta fullkomlega eðlilegt í þessum bæ Akranes framtíðarinnar. Allt sem áður voru vörur nú þjónusta. Við höfum aðgang að samgöngutækjum, húsnæði, mat og öllu sem við þurfum í okkar daglega lífi. Eitt á öðru var þetta allt ókeypis, svo endanum, þá hætti það að skipta máli að eiga mikið. Fyrst urðu fjarskipti stafræn og ókeypis fyrir alla, svo þegar hrein orka varð ókeypis, þá fór þetta að gerast hraðar. Samgöngur fór að lækka verulega í kostnaði, þá hafði það enga þýðingu, að eiga bíla lengur, því gátu hringt í sjálfkerandi bíl eða fljúgandi ökutæki fyrir lengri ferðir innan fárra mínútna. Við gátum ferðast á mun skipulagðari og samhæðari máta þegar almenningssamgöngur urðu auðveldari, hraðari og þægilegri en bíllinn. Nú getum við alltaf trúa því. Að við höfum sætt okkur við hæga og tafsama umferð þegar farum við til Reykjavíkur, svo ekki sem minnst á mengandi bíla. Hvað vorum við að hugsa? Já. Ég nýt þess að taka daginn snemma og les miðlana. Þar viðtal við Sergey Brin, stofnanda Google, sem heldur því fram að tækniteymi hans sé alveg við það að leysa það hann geti lifað að eilífu. Ég velti því fyrir mér hvort honum takist það. Hann lítur út eins og hann sé tvítugur, en samt 67 ára. Magna hvað endur nýjum frumna hefur fleikt fram, en þeir moldríku þeir einu sem njóta þess enn sem komið Stundu notaði hjóli mitt þegar ég fer á hitti vini mína. Ég nýti æfingarinnar og ferðarinnar, Það fóður fyrir sálina að fara í þetta ferðalag. Magna hvernig sumt alltaf skemmtilegt eins og að ganga, hjóla, elda, tekna og rækta plöntur. Það fullkomlega eðlilegt og minnir okkur á hvernig menning okkar var til í nánu samspilu við náttúruna. Talandi náttúruna. Ég elska þetta iðandi líf, fólk sem stöðugt við baðstaðinn guðlegu við langasand. Þar hefur orðið sprenging. Þar orðið sprenging í fjölgun starfa, þar sem hreyfing, heilsa, sjúkraþjálfun, heilbrigðismenntun í farabroti. Þörf fyrir umönnunarstörf hefur minnkað fyrir tilstilli ýmissa hjálpatækja, en einnig að minni þörf fyrir greiningu ýmiss konar sjúkdóma, þar sem gervigreind og líftækni hefur tekið stórstígum framförum. Efling vitundar ábyrðaðin heilsu og heilsueflandi markþjálfun orðið viðmið, þegar að vinnutíminn komin niður fyrir 30 klukkustundir á viku. Heilsumiðstöðin Langisandur orðin heimsþekkt fyrir brautryðjandastarf í heilsueflingu fólks þann sem fagfólk og tækni spila í einni harmoníu. Umhverfis vandamál úr sögunni. Þegar ríkisstjórn Íslands markaði þá stefnu að nýta umhverfisvæna vass og vindorku til að halda í og laða til okkar fyrirtæki sem að hafa skipt sköpum í að leysa loftlagsvanda heimsins, þá fóru hjólin að snúast fyrir alvöru. Ég man þá tíð þegar að öflugustu fyrirtæki landsins og nú heimsins voru kölluð mengandi stóriða. Við náðum loksins sameiginlegri sín. Að tryggja störf og vernda heiminn í leiðinni. Það var ánægilegt að við náðum tökum á því að breyta koltvísýringi grjót í íslensku hugviti frá Orkuvitu Reykjavíkur og framleiða hreina orkugjafa fyrir fiskiskipaflotan. Það eru 5 ár síðan að Elkem á Grundartanga náði langþráðu markmiði sínu að ná kolefnisspori sínu niður í núll og Norðurál ásamt öðrum álverum á Íslandi tókst í samstarfi við íslensk stjórnvöld að gera landið að fyrsta plastlausa landinu. Ég enn að venjast tilhugsunni að ég sé að baða mig í vatni sem hitað með afgangsvarma frá Grundartanga. Sami afgangsvarmi skapar mörg störf
í þörungarækt, ylrækt, fiskeldi. Ég á varla orði vera að lýsa því hversu stoltur ég að vera frá bæ þar sem fyrirtæki Skyin 3X hefur verið farabróti í tæknivæðingu matvælaiðnaðarins. Akarnes Kísildalur eða Kísilvík, hátækni í matvælum heimsins, þökk sér frumkvölunum Ingólfi. Þar starfa nú fremstu sérfræðingar og vísindamenn heims í líftækni, efnafræði, forritun og hönnun sem vinna saman að því að nýta hugvit sitt með hjálp öflugra tækninýjunga á sviði gervigreindar, þrívítaprentara og kælitækni. Fyrirtækið hefur gegnt lykilhlutverki að auka verðmæti íslenskar sjávarafurða þar sem rekjanlegt hvaðan og af hvaða bát og hvenar hver einasti fiskur var veittur þar sem hann kemur á disk þeirra sem nýta hann. Verslunarferðir eru úr sögunni, sorry stelpur. Að vesla, ég man varla lengur hvernig það var. Fyrir flest okkar er þetta búið að færast yfir í hluti að nota, stundum finnst mér þetta skemmtilegt. Ég læt algoritmanum að gera þetta fyrir mig. Hann þekkir orðið smekk minn betur og fötum en ég gerir sjálfur nú orðið. Í kvöldætlæðin eru höfn. Þar ætla ég að sækja besta fiskiheimi og kannski ég taki krabba í leiðinni. Þetta var frábært þegar við ákvæðum að það væri leyfilegt að selja feskan fisk beint frá bát og kannski ég taki grænmeti frá ylræktinni á Grundartanga í leiðinni eða sjávagróður úr Faxaflóa. Þegar stjórnvöld fór að skilja að liður í því hvernig við pössum jörðin okkar var að tryggja sjálfbærni sveitafélaga þar sem fæðu öryggi hvers sveitafélags og hollusta og ferskleiki matarins verða ráða för. Þegar gervigreind og vélmenni tóku við stóran hluta starfa okkar höfðu við tíma til að borða vel, sofa vel og njóta meiri tíma með öðru fólki. Hugmyndunum að vera á hvolfi á ekki lengur við því vinnan sem við vinnum getur verið unnum hvena sem er. Ég veit reynilega ekki hvort ég á að kalla þetta starf lengur. Þetta er meira tími, eins og tími til að hugsa, tími til að skapa og tími til að þróa. Tíma var tæknin einungis notu til afþreyingar eða til skemmtunar. Fólkið vildi ekki vera að hafa fyrir því að kljást við erfi verkefni. Þetta var rétt á síðustu stundu. En við skildum hvernig við fengum not fyrir alla þessa nýju tækni til að nýta hana í stað þessa engungu að dreipa tíma. Við hættum flest að vera hrædd við tæknina og er það fólkið sem hefur hafnað þessum lífstíl. Það býr ekki á Akranesi. Hvort sem þessi framtíðasaga árið 2040 verður eða ekki, þá er ljóst að tæknin mun hafa mikil áhrif. Tæknin verður ekki vandamálið, heldur verður erfiðast fyrir fólk að takast á við breytingarnar. Á síðustu 20 árum hefur orðið gríðaleg breyting á lífi fólks með tilkomu tölvunar, internetsins og þróun tæknibreytinga sem hefur haft áhrif á líf okkar allra, sem og allar atvinnugreinar. Þessi tækni tilheyrir þriðju iðnbyltingunni, hraði þessa breytinga hefur verið mikil en munu vera enn hraðari og meiri framfarir á næstu 20 árum. Krafa aukna áherslu á tækni tengda menntun er því í farvatninu. Fjórða innbyltingin snýst samtvinnun velbúnaðar, hugbúnaðar og líftækni og aukna þróun í fjarskiptum og samskiptatækni. Umbylting verður í tækni þar sem vélmenni, gervigreind, nanótækni, líftækni, skammtatölvur, nettenging hlutana, fimmtu kynslóð farsíma, þrívítaprentun, sýndarveruleiki, viðbótarveruleiki og sjálfkeyrandi bílar verða hluti af veruleikanum. Stór hluti starfa mun breytast fyrir tilstuðlan, hugbúnaðar og sjálfvirkni. Gervigreind mun gegna lykilhlutverki við að mörg hefðbundin störf munu hverfa og tölvan mun leysa fleiri störf betur en flest fólk. Því er spáð að árið 2030 munu tölvur verða greindar en manneskjur og er áhugavert að skilja hver áhrif þess verða á menntun. Ein leið til þess er að undirbúa sig er að skilja áhrif tækni þróunar á atvinnugreinar. Til dæmis bílar og tryggingar. Sjálfkeyrandi bílar eru þegar farnir að byrja að sjást en innan fárra ára mun bílaiðnaðurinn umbyltast.
Margir bílaframleiðendur munu fara á hausinn eða sameinast öðrum þar sem flest okkar munu ekki sjá þörf fyrir að eiga bíl. Við munum hringja í bíl og hann mun aka okkur að leiðarenda, ekki verður þörf fyrir að leggja bílum og því varla þörf fyrir bílastæði. Við munum einungis greiða fyrir ekna kílómetra og geta sinnt störfum á akstri. Börn barna okkar munu aldrei fá ökuskírteini og þau munu aldrei eignast bíl. Þetta mun breyta bæjum og borgum þar sem 90-95% færri bílar verða á ferðinni. Við getum breytt bílastæðum í útivistarsvæði. Bílslys mun fækka 99% því mörg líf bjargast. Tryggingafélög munu verið vandræðum því án slysa verða tryggingar margfalt ódýrari. Viðskiptalíkan bílaiðnaðarins mun hverfa. Fasteignamarkaðurinn mun verða fyrir áhrifum því á ferðum mun fólk vinna og sjá kosti þess að flytja lengra í burtu, í fallera og rólera umhverfi, til dæmis og Akranes, flestir bílar verða rafmagnsbílar og því mun hljóðmengun bíla minnka. Heilbrigðisgeirinn. Á þessu, komið fram tæki sem skannar augun. Tekur blóðpröfu og þú munt andiða. Tæki mun tengjast símaðinum og greina 54 lífs- og eða heilbrigðisþætti sem mun gera það mögulegt að greina nánast hvaða sjúkdóm sem er. Þetta tæki verður ódýrt með tímanum og mun umpóla heilbrigðisþjónustu þar sem innan fárra ára munu allir geta fengið aðgang að áraðanlegri læknisskoðun og sjúkdómsgreiningu með mun minni tilkostnaðan í dag. Greining krabbameins með gervigreind nú þegar 4 sinnum áraðanlegri en hjá fólki. Og tæknin þó rétt að slíta barskunum. Lífslíkur að aukast verulega meðal annars þar sem læknar munu hafa betri tæki til greiningar sjúkdóma og einnig munu meðferðarúrræði batna stórlega með aðstoð tækninar. En ekki síst mun aukin þekking á erfðaefni líkamans og genaflutningum komi í veg fyrir myndun arfgengra sjúkdóma. Líklega mun meðal Jón eða Gunna sem fæðist eftir 2 áratugi eiga von á að lifa lengur en 100 ár. Á Akranesi stöndu við okkur að framsýnu lifandi umhverfi í leik- og grunnskólum bæjarins. Skólaumhverfið einkennist af öflugum stjórnendum sem að hafa frelsi til athafna. Það hefur skilað sér í hagkvæmt reknum skólum, ánægðum kennurum og ánægði íbúa með þá þjónustu sem nemendur fá í skólan. Akranes kaupstaður mjög spenntur fyrir möguleikum sem breyting á stefnu menntun getur haft í för með sér. Við teljum að skólaumhverfið á Akranesi hafa möguleika á að vera í farabróti á Íslandi og við viljum leggja til hugmyndir að verkefnum sem við teljum að séu nauðsynlegar til að vera enn betur í stakk búin til að takast á við þörf framtíðarinnar. Framtíð þar sem gervigreind og þrói velmenni munu leysa af hólmi stóra hluta starfa ekki langt undan og við megum engan tíma að missa. Nú þegar eru breytingar eiga sér stað í grunnskólum Akraneskaupstaðar sem drifnar eru áfram af áhugasömum stjórnendum og framúskarandi kennurum þar sem hópavinna og skapandi vinnubrögður notuð í kennslu. Þar sem ólíkar námsgreinar eru flettaðar saman í úrlausnarverkefna, þar sem verkvit, listgreinar, bóknám nýtist við úrlausnarverkefna og hæfni og áhuga einstaklinga nýtist á mismunandi hátt. Mikilvægt að auka kennslu þar sem nýting á tækni og forritun fari meira rými, en það má ekki blindast af því að það sé eina lausnin. Kenna þarf og efla þá hæfni sem einkennir okkur sem manneskjur. Sem sagt, gagnrýna hugsun og lausn vandamála, samvinnu milli ólíkra aðila og leiða með áhrifum, lipurð og aðlögunarhæfni, frumkvæði og frumkvæðala hugsun, hæfni í mannlegum og munnlegum skriflegum samskiptum, að nálgast og greina upplýsingar, forvitni og ímyndunarafl, sem sagt að undirbúa nemendur í að vera meistarar að takast á við breytingar og læra allt lífið. Takk fyrir.